Reka tubahe mwiriwe na bwakeye bivanye n'aho umwe wese aherereye. Iyi ni ku Gasaka Web TV nk'ibisanzwe, ni ubutabazi butagira imbibe, aho tugenda turi mu biganiro ibi na biriya, tugendera aba na bariya. Kuri uno munsi rero murabona yuko hari abo twagendeye bagize umugwi kandi utari muto. Reka kandi tubibutse yuko turi kumwe n'ikigo BCM, ni ikigo gifasha mu gutunganya imigambi, élaboration des plans d'affaires et projets. Ni ikigo kandi gihuza abanyamigambi n'abanyamitahe. Ni ikigo kandi kigenzura ishirwa mu ngiro ry'imitahe, audit, gutanga inyigisho mu gisata kiraba kwitunganiriza imigambi ndetse n'ibindi. Murabona rero yuko kandi abo turi kumwe nabo bamwe ngira murabazi, baraciye kuri kamera zacu, harimo n'abandi bo ari bashasha, ariko ngira bararonka akanya ko kutwidondora. Duhereye ku ruhande rwo hepfo, turahabona umusore kabisa ameze neza, umusore w'inzobe nyinshi, ashobora kutwidondora akatubwira amazina yiwe kugira tumenye abo turiko turaganira ni bande. Ha, murakoze cyane. Ku mazina nitwa Manariyo Deo, ukaba ntazira Mwarabu. Bo hama kandi mbaje kubashimira kuba mumaze kuba mutugezeko kugira ngo mwumve ivy'iwacu. Ico ni ca mbere maje gushima. Hama nibaza ko imyidondoro yanje yoba myinshi cyane ngiye muri vyinshi. Ego. Ku rundi ruhande kandi turahabona n'uwundi, nawe twomusaba akatwidondora kugira nawe tumenye turi kumwe n'abandi. Nk'uko bisanzwe, si ubwa mbere mboneka kuri zino kamera za ku Gasaka Web TV. Banyita Sengimana Ezekiel, ayo niyo mazina y'abavyeyi. Nkaba na jewe usanzwe ndi muno mugwi wa Best Family Films canke BFF TV yo ngaho i Ngozi. Murumva yuko aciye anatubwira n'umugwi arimo. Ni naco kibazo twagira dutangire kubabaza, ko twari dusanze ari umugwi uteranye ugizwe n'ugwaruka, abantu batari bake. Twagira rero tubabaze, uwo mugwi wanyu mukora ibiki, mbega bimeze gute? Oh, umugwi wacu ni umugwi usanzwe utegura ukongera ugakina amareresi, utugenegene, ibikorwa byinshi bica ku mbuga ngurukanabumenyi. Ego, turafise n'ibiganiro, ibikino bitari bike bica ku maradiyo atandukanye ngaha mu gisagara ca Ngozi. Batubwiye yuko hari n'ibiganiro bacisha ku maradiyo amwe amwe agiye ari muri kino gisagara ca Ngozi. Mbega ivyo bikino mukina hoba hari inyigisho bisigira abenegihugu? Bo inyigisho nibaza ko ni nyinshi, kuko turatanga nimero bakatubwira inke baje kumviriza, bakatubwira: ese je navyo ndi ngaha, navyumvise guca na guca, nigishije guca na guca. Mbere bityo katanga tubwira ati: nukuri muradufasha cane gose, muraduhezagira. Ko tubona ari urwaruka rwinshi, kandi tukaba tuzi yuko rimwe rimwe kwegeranya urwaruka vyoba vyaraboroheye, kugira mwegeranye urwo rwaruka rwose tubona rungana gutya, murushire hamwe, mwumve ivyiyumviro vyabo? Ah, bo kugwaruka ntivyoroshe. Harimwo abana bato cane, harimwo n'abagereranye, ariko ntivyoroshe muri make, kuko murazi nyene umwana ari mutoyi cane, mushobora kubanza kuvugana n'abavyeyi biwe kugira ngo ashobore kuronka ako kanya, kuko hariho kumutegura, bakamutegura bari muhira, hama akava mu rugo, hanyuma agashika aho agiye gusohorera ivyo babaye bamuteguriye, cankwe kuza nko mu ma répétitions, agashobora kuja kwiga ivyo azosohora kugira ngo abanyagihugu bariko barabiraba babone vy'ukuri yuko ari vyateguwe. Kandi umwana muri make nyene usanga kigoye cane, kuko bisaba kumuba hagufi, kuko nyene urumva aba ari umwana. Ego. Aka twongere twibutse abariko baradukurikira yuko mwifuza kwamamaza ibikorwa vyanyu canke ari n'ibindi muriko murakora, mwifuza yuko imbonesha kure Gasaka Web TV yobashikira, uwo mwozo isanga aho isanzwe ikorera mu nyubakwa za Sokabu, ni biro nimero 6, canke mukaturondera ku nimero mubona ngaha munsi. Tubandanije rero n'ikiganiro twari turimo, turazi yuko ibintu vyo guhinyanyura amasanamu canke kuhinyanyura amajwi ari ibintu bitwara uburyo bwinshi. Mbega uburyo bwanyu bwabasha mwoba? Muripanze rwose cane uko ndabibona, uko mukoresha no rwaruka rwinshi. Ah, bo by'ukuri ntibyoroshe wajije ikibazo nyene by'ukuri kigoye no kwishura, ariko kirashobora no koroha bivanye nuko kuko turabikora nyene. Muntu kuvuga hagati yacu ni twebwe nyene twiyungunganya, tukavuga ati iki nubwo kiza gutwara uburyo, reka twigore turabe tugerageze dukotize amahera make make, tukagerageza twebwe nyene tumaze kuronka ayo gukoresha, hanyuma tugakora ico co gukora uwo mwanya nyene tuba twateguye. Ego, ni muri twebwe nyene ko nta mu management dufise aba ariko aradufasha cyangwa kugira ngo tube hagufi, ariko ni twebwe nyene twifasha, ego. Urumva yuko ari abantu ngo biyubatse mu buryo ubu na buriya. Kare tubafashe gusaba abo bantu bariko barabakurikirana babafate mu mugongo kabisa. Murumva yuko ni ibintu vya kigoro kugira uronke abantu bashobora kuyorganiza, bakakora mu buryo bwabo kugira bagire ikintu bashitseko. Twaganiriye cyane, ariko nubwo mwatwidondoye, twatoye mwebwe babiri mu mugwi munini, ntimwigeze mutubwira mbega mujejwe iki muri uwo mugwi. Muri uwo mugwi jewe nije mpagarariye ibikorwa byose bikorwa muri Best Family, nije ndabihagarariye. Ni ukuvuga ndi umujejwe bikorwa mu bisanzwe. Ego. Umugenzi wawe nawe mbega asha wongera ni perezida canke inde? Bo urakivuze nuko nyene kiri, ni perezida w'umugwi Best Family ngaha mu gisagara ca Ngozi. By'ukuri nyene nuko nyene dusanzwe dukorana neza cyane n'abakinyi, nta ngorane. Hanyuma komite irubatse vraiment. Ubu nyene muri turi kumwe yababwiye ko ari umunyabikorwa, ni umunyabikorwa, dukorana neza, nta ngorane n'imwe. Bo turafise, dusanzwe dufise abamenyereza bacu nka director wacu asanzwe dukoresha, n'abandi, hariho abajejwe ibintu byose bitandukanye, abajejwe indero n'abandi. Muri make komite turayifise, yego turayifise. Ni ibikorwa mwatanguye kandi mumazemwo iminsi itari mike, kandi turabona yuko nibaza yuko mukwiye. Mbega nk'umuntu ashatse kwinjira muri uwo mugwi, biraheza bikamworohera? Abigenza gute? Abicisha kwande? Aha, bo urakoze cyane. Ni ukuvuga iyo umuntu ashatse kwinjira, twebwe nk'uko ari Best Family, icambere ntidushobora kuvuga ngo ntuze aho turi, ico ni icambere. Ariko hariho ibisabwa kugira ngo ko je nk'ubu untumbereye ca ndakurungika ku munyabikorwa kugira ngo akwereke ko statut yacu irabivuga. Hariho ibyo ubwirizwa kuba wokora canke kuba akakubwira ati bisaba kunyambura umunyeshuri, hariho ibyo usabwa, nyamba wikorera utwawe hari ibyo usabwa. Ni ukuvuga hanyuma ukaza mu muryango tugakorana, nta ngorane n'imwe, kandi n'ubu imiryango iruguruye. Tusa n'abasozera ikiganiro cacu, mwavuze yuko uburyo atari ikirenga, rimwe rimwe mukoresha uburyo bw'iwanyu. Ni akahe kajambo mwobwira nk'uriko arabakurikira, akumva nyene yuko kamukoze ku mutima? Urambaje ikibazo ciza cyane, kandi ikibazo burya kitanoroshe. Ni ukuvuga diaspora muvyumve, abagabo, abakobwa, abagore, two turija ko ni twebwe nyene. Nta muntu n'umwe turumva turya agatelefone ati burya rero ibikorwa byanyu ndabona no bishigikira. Ni nawo mwanya rero mboneyeho, ni ukuri muze mudushigikire, muzamukoze cyane, muzamukoreye Imana nkuko natwe turiko turakorera Imana, dukora ubwitange nyene kugira ngo turabe yuko hari cyohinduka ku bwacu muri kino gihugu cy'iwacu canke mu makungu, ko ubutumwa dutanga bugera kure cyane gose. Na imbonesha kure Gasaka Web TV, ni ukuri mushireko subscribe, s'abonner, mucamubona hariya hanya muramenyereye, ndabizi ko bibona mu bintu utamenyera ivyo bintu. Turagusavye rero ukande, wongere uce ugenda no kuri BFF TV Ngozi, naho nyene ukande. Aho ni muri bwa byo kudushigikira. Murakoze cyane, ciao ciao. Reka na mugenzi wawe agire akajambo ashikirije abo ariko baradukurikira. Bo murakoze cyane. Hama dusanzwe yakivuze umunyabikorwa, ariko nagisubiremwo, dusanzwe dufise igikino gisanzwe gica kuri Radio Umuco FM, Ineza kuri bose. Ni ukuvuga ico gikino kiba isaha 2:30 z'ijoro, no kuwa gatanu isaha 1:10. Ico gikino citwa Ibaze Nawe. Ni ukuvuga ico ni igikino cacu ca Best Family. Ni ukuvuga iyo minsi ntimutangwe kuza muragikurikirana. Hama no kuvuga abariko baradukurikirana, vy'ukuri twabashimiye cyane kuba mwaduhaye amatwi n'amaso, mukaba mwaduhaye. By'ukuri turabashimiye cyane. Na hama mugubwe neza. Hanyuma ntimwibagire gukora subscribe ku Gasaka Web TV no kuri BFF TV Ngozi. Murakoze cyane. Reka tubashimire natwe ku kamo kacu mwitavye, mukemera yuko mubana nacu muri kino kiganiro. Twongera tubibutsa kandi ko turi kumwe n'ikigo gifasha gutunganya imigambi, élaboration des plans d'affaires et projets, ikigo gihuza abanyamigambi n'abanyamitahe, ikigo kigenzura amashirahamwe, ishigwa mu ngiro ry'imigambi, audit, ikigo gitanga inyigisho mu gisata kiraba ukwitunganiriza imigambi, gutunganya no kugenzura ubutunzi bw'amashirahamwe, ubudandaji ndengambibe n'ibindi. Ico kigo rero muzogisanga mu nyubakwa za Sokabu, mu biro vya gatandatu n'ibiro vy'umunani, aho kisanzwe gikorera. Nibaza yuko abo muzohasanga bazobakira, babatunganirize. Tubibutse kandi namwe mugirisha ama publicité, amwe mukeneye yuko twamamaza ibikorwa vyanyu, baba abadandaji, baba abikorera utwabo, eka mwese mwifuza yuko ibikorwa vyanyu bimenyekana hirya no hino, uwo mwotwitura ku Gasaka Web TV. Ni mu nyubakwa za Sokabu nyene, mu biro vya gatandatu, eka muciye no mu biro vy'umunani naho nyene barabakira. Reka kandi nongere ndabibutse abataragira subscribe ko mwogira subscribe, mukagira j'aime, mukapartaja ibiganiro vyacu kugira bigere kure hashoboka. Ciao ciao, mwari kumwe na Emmanuel Nijumbere.